dimensions syĩ kĩvathũkany'o. Ũikunĩkĩla syonthe. Yu tũisisya, eka nũke Mũmbũnĩ mũno vyũ, nũndũ nĩvo twĩna by-elections sya MCA. Yu kaũ ũla ũendee vaa Mũmbũnĩ. Kaũ ũla ũendee vaa Mũmbũnĩ, ti kaũ wa aĩ MCA ũkwĩtwa Kĩthũi, MCA ũkwĩtwa sijui no ũũ, no Wambua, no ũũ, no. Kaũ ũla ũendee vaa Mũmbũnĩ nĩ wa mũndũ ũkwĩtwa former governor Mũtũa. Mũndũ ũkwĩtwa Kawaya. Wĩsĩ Kawaya nĩwe organizing secretary wa UDA. Nake Mũtũa e nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Na ve mũndũ ũkwĩtwa Honorable Stephen Kalonzo Musyoka. Wĩsĩ nesa kana Kalonzo asyaiwe ngalĩko syonthe. Kalonzo asyaiwe nĩ Mũtũa ũu na Kawaya ũu. Nĩ kenda Kawaya asinde kĩvĩla kyu kya Mũmbũnĩ na tiketi ya UDA, ona ndakakoma Masakũ. Aĩle ũkoma State House. Eteele mũsumbĩ. Amwĩe ndiũtavasya ninyie mwĩso. Ndiũtavasya ninyie mwĩso. Kĩvĩla ndiakũete. Ĩla ũandĩkwe ninyie kingpin Ũkamba ĩ, ti kĩu ndiakũete. Ndiamalesya nthĩ yonthe. Wakwatya? Ũsu nĩ Kawaya. Nake Mũtũa, ngalĩko ĩno ĩngĩ, on the other side, e katika silikalĩ. Na nũkwĩw'a reshuffle, ninyie ngũtavĩsya, nũkwĩw'a reshuffle sya maina ĩtina. Andũ ta akina nani, akina ta Boni Khalwale, nũkwĩw'a mauma. No kũla kwĩthĩwa maina nzove na tũkalĩ tũnũ nũmemena kwĩkũna mũnzyũ. But nĩwĩkwa reshuffle ĩtina wa by-election isyoka. So, yu Mũtũa ekũlya ĩ, na nyie yu ĩ, na nyie naema kũete kĩvĩla kĩĩ, mũsumbĩ nganeena kĩkatĩ ka cabinet yake, ngenda nditetheesya silikalĩ ya Kenya Kwanza ata? Na ngamatavasya nĩ mũndũ ũmwe no nĩmaete kula, ndonya ma convince, ndonya maete kula sya 2027 ata? Na ngenda ndonya kwata mbesa sya ũthiũ campaign. So Mũtũa stress yake nĩsyo isu nake. Sya Kawaya nasyo isu, ii syake wĩta kingpin, nasyo isu isu. Kĩla mũndũ vaya nasyo syake. Na ũtwanga ngalĩko ĩla ĩngĩ, stress sya ngavana Wavinya. Kwa ngavana Wavinya nĩwe president wa county. No nĩ MCA ũkwĩthe wake. So nake nũkwĩkũlya ĩ, na tũthu yĩĩ, vaa ve kaũ. Wanaĩle ũthi ta mũmwe makaũ no ũkwenda, sijui no ũkwenda ya ũĩ. Nakwa ngenda ndonya kuonia party leader witũ kyaũ, emba MCA nĩnathũkĩa asindwa. So ũyĩthĩa nake stress sya ngavana Wavinya nasyo nĩsyo syĩva. Nĩsyo isu. Nĩsyo isu. Aya, ũkavaa vala ve top ĩndĩ yu vala ve Kalonzo. Yu nao kĩndũ kĩla kĩvo kĩendee na kĩla kĩyumĩlĩtye wazi na kĩte kya ũvũngũ na kĩte kya ũkengana. Kĩndũ stress syonthe syĩ kwa kyama kya Wiper. Ata? Party na United Opposition leaders mataaĩsoweta flag bearer no. Maaĩsoweta flag bearer woo. Makĩtongesie, no twĩw'ane na Gachagua, no twĩw'ane na ũũ, no na Mũvĩsi, no twesyo, na nganĩno. Yani, kyu maaĩsotw'a. Na matwie makatamũka ĩvinda yathengeea. So, yu vaa kaũ w'onthe ngũkwĩa stress ila mbingĩ mũno vyũ syĩ vaa kwa Wiper. Opposition, United Opposition ĩno, masyaĩĩsye Kalonzo. Matiang'i nũkũkyenda. Gachagua nũkũkyenda, avetangwa makoani kotini. Wamalwa, akina Karua, Natembeya, onthe masyaĩĩsye isu. Nĩngĩ na yu ambaye wasindwa ĩ, tiũnenga kĩvendela ũtw'ĩke mũsumbĩ ata? Na nyie Natembeya nĩnĩetie mũndũ wa Malava. Ĩ, na nyie Gachagua nĩnĩetie Mbeere. Ĩ, nakwa nyie Ngania na niĩ nĩnĩetie Magarini. Ĩ, yu nĩ wĩnenga ngwata. Ti ambe ũmba point mesani, kotini so kuna kĩndũ kya mũthemba ũsu. Yu kwa Kalonzo ngalĩko ĩsu ya ũnengelwe kĩvendela, yĩmba ya mũkũna in one way. So isu nĩ stress sya mbee sya Wiper. Stress sya kelĩ sya Wiper nĩ kana ĩla aũme aa makwatie kwĩna mena followers maingĩ vyũ kũu makwatie tembea kw'onthe vyũ maminie kwasya nesa kana ũtongoi w'onthe vyũ wendete kwa United Opposition leaders. Kenya Kwanza nayo ĩmasyaĩĩsye mũthemba ĩka ovisi ũndũ wona ĩka ovisi ĩtũteesye after Christmas. Ĩmasyaĩĩsye Kenya Kwanza nĩ kenda ĩkwate chance kĩseo kya ũthĩmba opposition. Mnatukalia yake. Sasa nyinyi, si mliungana huyu mnamuita sasa huyo kiongozi, ati mnamwambia ati atakuwa rais. Atalimana na nani? Mimi nitamlima asubuhi, si nimemlima Machakos ile ya MCA. Sasa kama mimi mtu wa jamani.